pour un prince, qu'il vive en homme et rien en roi. Frère, en saluant d'un hymne d'espérance, le futur héritier du premier de nos rois, en appelant sur lui, le jour de sa naissance, les bénédictions du glaive et de la croix, ne lui prodiguons pas des hommages sordides, et que la flatterie, étrangère à nos mœurs, épargne, au nom du peuple, à ses lèvres candides, un lait qui corrompt tant de cœurs. Au seuil si ténébreux du palais de la vie, qui s'ouvre, ses regards, sous un ciel attristé, sur ce berceau royal dont le Seigneur confie la garde et le dépôt à notre loyauté. S'il s'élève une voix qui caresse ou qui gronde, en répétant ces mots chers à tous les pouvoirs, « Roi, respect à tes droits », qu'une autre lui réponde, « Homme, respect à tes devoirs ». Frère, la royauté, sous nos toits domestiques, jette à peine un reflet de son premier éclat. Tombée au jour marqué de ses hauteurs antiques, elle n'est plus assise au timon de l'État. L'État, c'est le grand char, à la course splendide, par la flamme emportée par un sillon d'airain. Le peuple est le chauffeur, le Parlement, le guide, la royauté, le frein. Pour régner avec gloire au sein d'un pays libre, le Fils saura du Père adopter le passé. Il saura des pouvoirs maintenir l'équilibre sans avoir à combattre un spectre terrassé. Ni dynastique orgueil nourri de despotisme, ni rêve belliqueux d'un illustre avenir, ne croisent sur son front les rayons de leur prisme, dont l'éclat pourrait l'éblouir. Né, comme son pays, au milieu d'un orage, qu'il grandisse avec lui, sous un ciel plus serein. Que toujours sa vertu, que toujours son courage s'élève à la hauteur de son humble destin. Qu'il n'abaisse jamais devant l'orgueil des mitres, de son front mâle et fier la libre majesté. Peut-être le peuple, en faveur de ses titres, l'absoudra de la royauté.